Una d' 'e ccose cchiù brutte e forse tra 'e cchiù patetiche d' 'a vita è quando na persona pe 'nteresse o pe sesso dimostra 'o prossimo chello ca nun è, cu na falsità ca nun riesce a raccuntà, è un'ipocrisia ca fa perdere 'a pacienza pure a Dio, sti favezune e fetiente fanno 'a parte d' 'e sante. Chi è stato sincero è na persona leale pe nun s'ammiscà 'mmiez a st'animale preferisce mille vote 'e sta sulo ca sta 'mmiez a lloro. Piuttosto ca avé a che fà cu sti quacquaraquà, preferisce 'e sta 'a casa pe nun ce parlà. Pecché sta gente è accussì faveza che la loro falsità 'a vede pure nu nennillo 'e duje anne d'età. Sinceramente nun ce stanno persone cchiù odiose e schifose 'e chi dint' a ll'anema pensa na cosa e si parla cu ll'ate ne dice n'ata. 'A vita è comm' a na buatta e tu si chella ca 'a dinto ce miette, miettece gelusia e falsità e addeviente pipì, munnezza e puppù. Miettece gentilezza e sincerità e addeviente coerenza, rispetto e dignità. Quanta gente tene ddoje facce, quanta core so' cchiù tuoste d' 'e rocce. Pareno case senza fernì. 'A fora assumigliano a belli palazze, ma 'a dinto so' fracete e chine 'e munnezza. Guaje a vuje, faveze e buciarde! Chi fa comm'a vuje è sicuro ca perde. Quando 'o tiempo fernesce e la vita svanisce, Che ve purtate cu vuje quanno trasite 'int' 'a cascia? Veleno, spurchizia, odio e schifezza. Vuje parite chilli bidune appena accattate, 'a fore site belle, nuove e culurate, ma 'a dinto site spuorche, zuzzuse, puzzolente e schifuse.